Cultural Complex open stage along Hemphu arni katalon. MAC Hetsing Rongphar arideng pen Lang-erdang along mesen atovar kaselam ponji aphan long-e keson. Jirikindeng KSA branch atum pen pherangke amei kepha. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Cultural Complex open stage along pini Hemphu arni katalon pon abirta nangle. Hemphu arni katalon along Hemphu Mukrang Adorbar Central Committee ameiphu Lunse Timung pen kachari pon amei along Hemphu Mukrang Adorbar Central Committee akongchunbang Harsing Hanse pensi mei kepha lamthe lapen alohi kapachini apor enlo. Alohi aman pen Dolamara Town Committee a Chairman Mongol Sing Terang, Duarbagori BJP Mondol Committee ameiphu Sonaram Singnar, KKACA ameiphu Dhonsing Teron, KKACA kurupo Wilson Tisso, P Rasinja Central Committee ameiphu chunbang, Karbi Youth Council ameiphu Bilison Terang, Nilip Hemphu Mukrang Adorbar ameiphu chunbang lapen rong asar pen chenglok Hemphu Mukrang P Rasinja arat kekroi atum penang an chetongdun. Lapen Hemphu arni katalon pon along pini adap porphai throksi pen Hemphu Mukrang P Rasinja ase sitame Central Committee abidisar Bordoloi Killing pen thokjir ponsi Dolamara arlok an athan aphan sitame kethok kejir mesen me-et pensi pachun pon longlo pusi kurusar Bordoloi Killing pen pherangke athengno ningje. Lapen alohi atum pen Arnam alam chethan pon rinti. Anparta Hanboka P Rasinja asong atum pen Arnam alun rat atum aphan parjupon. Pini Hemphu arni katalon pon along bang 100 sose armu chetongdun. Damlo pulote dhorom akam le klem nang rat atum akam ajar akam asai le klem sitame akidu kisung ke dolo, labang ke ahoklo. Oi, sitame netum bak ning karong si kedo. Pini ladak laso amei along an amuluk nangkachetongdun. Pini itum thang chinine pin dak menmen manghu vong masi klem laso asai abang ke netum dak Duarbagori angkang along aphan neli pudamde sa Dolamara along abang ke kechengsi lang. Itum Karbi Honghari lason amei kedo, thetan amei kedo pu abang ke. Lasi netum lasi ke-team Karbi Anglong aphan chopha pon do. Alangtum asai kedo ajoksi nangchetongdun-edetlo pusi ning oi thai ave. Lapen ahavar tin pen sitame netum kachopha pon do, alangtum abang ke ahokpet, alangtum vanglo, vang pen dhorom kachinghon pen ajok alangtum alir alo nangpidunlo, netum abang ning sampiklo. Lapen kecho longle, kejun longle, kedo thai ave, labang ke netum un-edetlo, lasi netum alangtum a-media through pensi alangtum aphan diya chehanglo, alangtum ko-an ne kedo kesung, lapen ko-an ne kecho mo ave, kingchir kelang-it kedo pen nangchechakdun pen apot abang ke netum alangtum aphan akiro pilo nangchechakdun thek, nangkevadun thek po. Tangte sir. Ke all Karbi Anglong pensi kebi, labang ke Hemphu Mukrang Rasinja, la Central Committee a-team pensi kebi, muthe netum abang dak Dolamara along abang, penang abang ke dak bikok hang, pu netum pen kachiningrilo, lapen ako Central Committee atum sitame aning kehang, dak bilote, dak sitame nim kirim atum, rokom kirim atum dolang, apotsi dak sitame netum pachingthur thunang, ansose aphrang van thunang pu alangtum kematha keme pen ajoksi pini dak nangbipi le. Tangte sir, pini bang ko-an bak amuluk chetonglo da? Nelitum pini abang ke ahokpet abang ke netum armu ta 200 bak dokok ta thek. Son committee ke netum ke dak Dolamara malo, Dolamara Son Committee lo, neli ke amaiphu lo, neli men ke Santosh Rongpi. Lapen kongchunbang abang ke Gautam Terang. Kadokave Karbi arat do-an aphanta neli hongni kardom lo. Hemphu arni pu nelitum ketalon pon ke penang asengkan ton kali, nelitum 1999 aningkan pensi talon pon vang bomlo. Ta chuneng pen ana abangke neli ta jasemet pet ot dunlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta penang an nangcherap dunlo. EM CEM atum an sitame kethe ding atum nangcherap dunlo, Karbi officer atum an nangcherap dunlo. Lasi laso Hemphu arni ingdeng 23 an keplenglo, penang abangke dak Dolamara havar alongsi talon ponlo. Lasi laso Dolamara havar along sitame Karbi anim, methang anim, itum anim chepangtanglo nang pu chingvai chingsai ti. Dak Dolamara havar amei, Dolamara Rasinja asong, Dolamara reception committee lahai kadokave nelitum Dolamara arotin along nelitum havar, aro amei tengsi nelitum penang an klem chepaduk ajil dingklui pen dingklui oni jontong aphrang pen klemlo. Laso atengsi klem chepaduk vong bang bomsi pini an abangke laso arat amei pini ni angdeng 21 arni tumi lapen pini la nini asai angdeng an sita pini kejutsi asai angdenglo. Lasi pini rat amei pi ta jut-etlo, rat amei pi jutdet pen aphi sitame ningve lunkan amalin dolang, ladak sitame nelitum ingsamjin pen pachun pon nelitum chun apot aphansi dak local reception committee atum aphan ta choningri-iklo. Ave Karbi akhei along ave. Hemphu pirthe nangsun plutsi Karbi akhei aphan raikom nangji, arnam arni chini nangji pu nangkethanji aphan kevang. Thik son thakthaksi Singmirjeng pen Longmirjeng arnam aso vangplutsi Karbi Karbak aphan lun tomon nangthan tekangji aphan kevang. Lason akhei aphan arnam nangsuntuk an an pen khei aphan kethan kimun tekang. Bat du akhei aphan ta pirthe along ave, Karbi akhei aphan ave. Lasi neli kadokave Karbi akhei do-an aphan ta choningriji, ilitum anim chepangtang lonang, ilitum dode sangse klem lonang, Karbi anim, bang anim kali, methang anim dokok pen bang anim kirim dun abangke chokche, lapen methang anim chepangtang dun lonang pusi neli kadokave aphan ta choningriji. Lapen kurusar atum jasemet pet, ba ilitum aran barim along kejapon atum, mate kirim atum, kangri kangkrang hor abang pathe nangne, lapen hor abangke ilitum along secondary si pinchong nangji, neli mat sita kurusar lo, nanglitum bangphutin ta neliphan hor aki nangtheklonglelang. Lasi hor abangke dengpon nangne, ilitum a-society aphan keme-o kali pusi neli non ove mi aphan ta choningriji, ove ban along keklembom akurusar atum aphan ta neli ning aklong pen alang. Lata dorbar si pangno. Lasi pini avumut mokan langthe langpong ta mesen, langthe langpong ta achorpi, amatsi bang bang ethang achorpi menei lo pusi nelitum ke nening dolo, lasi laso abangke achorpi si nelitum kelongsi. Tangte nanglitum pini dak Duar Bagori. Duar Bagori det kali nelitum ke. Duar Bagori neli. Kotei Karbi Anglong nangdundedetsi. Antu Karbi Anglong, nihang, nirep, nitur kedo-an, nelitum nim barim chorkli chophejo aphan ke nangdunpet nangji pusi nelitum chopha. Laso chopha along ke tan-ong te Bangladesh le do Karbi tame, Manipur do Karbi tame, Meghalaya do Karbi tame, Arunachal do Karbi tame, nangchetongdunpet pusi, nangchetongdunpet tu pusi nelitum ke kemang. Tangte nangli. Sinja ke lake kurusar nuvetpo. Labang ke. Tangte nanglitum alohi kechohang ason do ma pini? Alohi kechohang ason do, athe halatum alohi kechohang atum abangke bang nelitum dak, jitu nelitum pini ni ejo ketun kedang atum aphan chenglok kecho kejun ta cherap nangkok apot, latum aphan kecherap chohang nangkok apot, Doctor Tule atum chohang, lapen Karbi Anglong team pu latum chi-ir do, lasi angton pen nelitum chohang, kevangji abangke mo alangtumsi aning mathapo labangke. Socheng constituency kaparlo Meghalaya ahoi kedai Langerdang arong along 2022 pen 23 local MAC Development Fund pen rong arlo kacheleng atovar kaselam ponji aphan pini MAC Headsing Rongphar arideng pen long-e kesom pon abirta nangle. Socheng constituency arlo Langerdang lake atokpik adim lapen Meghalaya penta ahoilo. Lasi labangso adim kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut alam chakateng chepaplengsi pini CNI Church pen EFCI Church an kacheleng atovar MAC Headsing Rongphar arideng pen long-e somponsi Christmas anong-e ason pen pajirponlo pusi alangli pen ningjepon. Langerdang arong dongput kacheleng atovar along-e kesompon ajaimek along MAC Headsing Rongphar pen danglok VDC Chairman Joysing Kro, Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahor Sing Kro lapen Socheng constituency arlo BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Langerdang havar kedamtang neli MAC election kilik ahut alanglitum kesung katora aphuthaksi neli kechengsi ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang nelitum MAC anuttin aphan tame, constituency tin aphan tame kachingthur aphan kuti isi kuti isi atangka pilo. Halaso ateng pensi neli tame pini dak Langerdang labang Meghalaya border lo, lapen dak Karbi arong along ansose ilitum rong rup kachelat atovar aphan neli panongsi pini ladak along-e somponlo, lapen ladak Christmas lapen ningkan kimi anong-e asonlo, dak nelitum block pen hum phokep sose ahem tame hemso tame Awas Plus ta kimpi ponpo, lapen ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang kachepaduk lapen ilitum dak 20 nong Baithalangso MLA Teron, Rupsing Teron kachepaduk pen dak mobile tower tame dak iponlo, lapen son thakthaksi isi pen isi nelitum kachingthur avarsai border aphan RDP. Kedamtang achiklo Nijang Karbi Anglong Mukroh along thengpi kanghu atum lapen ingnam raikom asaikhi atum angbong kacheteng kheng pen bang throk atum apran kedam aphi ta thengpi kanghu atum ington vangvelang pusi pini Jirikindeng KSA branch atum pen pherangke amei along than pachinipon. Thengpi kanghu nonputa kangtondedet ke manghumeme. Lapen kosonsi kanghu long aret long, mate ingnam raikom asaikhi atum tong kachejokdun dokok ma puta KSA atum pen karju pado. Lapen kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Quality Education pu athe pensi Karbi Anglong tame penang an asai dengponlong. Sitame pini arni anta kachelar thekponlonglelang. Lapen penang an LP school, ME school along ta thanbang atum avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Education in-charge Richard Tokbi prapjin pen Jirikindeng along nanghumri nangji puta KSA atum pen pherangke amei along pachinipon. Education lapen forest. Lasi la forest aphuthak abang lasonlo. Non hejong mate kedamtang Mukroh along incident dodet aphi pusitame thengpi kanghu abang non an tame ingtontedet mate arnivang jopang ajovang arnivang sitame thengpi kanghu abang ke ingtonte mate gari kepon parning ron. Lasi laso aphuthak nelitum sodak alanglitum aphan pinremlo. Lasi alanglitum thengpi kanghu along forest asaikhi atum tong ale cho-en-undet ma mate akethe keding atum tong ale cho-en-undet pensi pini labangso thengpi kanghu pang abang pini arni sitame ingtontedet. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan sodak pen pinremlo. Lasi pinpur me kedamtang Bidya Sing Lekthe pusitame kopi ajoine si alangli, kopi ajoine si alangli ilitum aphan apran kachepinanglo, lake baduta chinilo, lake ilitum alongri longpat mate athengpi thengphrang kacheraikomji pu ajoine pensi alangli apran pusitame chepinanglo. Tangte pini arni Karbi Anglong a government punon, forest asaikhi atum punon, pini kopi apotsi kelang abang pangkrevelo. Lalo, lasi ilitum along, ilitum havar la Jirikindeng angkang, laso along abangke toklang ahin anatthu abangke kapaphit thektik. Lasi isi hini school along ke thanbang kave, aya kacharli osomar do pen thanbang kaduri lapuson pen penang kanahok dolo. Lasi lason dak Jirikindeng along malo Assamese ME school ladak tame amastor kavedet ajoine penang hala osomar do sitame mesen regular teacher kavedet ajoine penang ko-an ma kapaphrang manai laso abangke ledundedetlo. Lasi lason along ke prapjin pen master ladak full-fledged master nangkaiponji aphan nelitum ahin pen la Karbi Lo Charli Asong pen choningrilo. Lason athak dolang kaprek kaprek a school along tame nelitum kahumri dam pen ketheklong. Lason a-problem si penang ke-onglo. Lasi laso along choningrilo nelitum ahin pen prapjin pen konatsi master ke-ong-e ma, halaso adim, halaso adim along abang puthot prapjin pen kapale-etji aphansi choningrilo. Karbi Anglong arlo kejun alang kesung nei ahavar lake Lumbajong ahavar ta isilo. Athe inglong arlo kangtui ajok lang kelong avarsai sungpik hangjang. Kejun alang akesung pen kapajokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kedamtang 2019 aningkan pen rong rup atok ano do-an along ta kangthirjir lapen kachethengklong kejun alang avarsai rat along pale-et nangji pusi Lumbajong ahavar VDC chairman mate rat sai klembang Dhansing Kramsa aphan pinkhatsi hum 168 RCC ring well kapaturji aphan CEM alamtoi ateng pen asai keklem sitame patanglo. Lapen puthot JJM mate Jal Jeevan Mission alang kapale un-e adim do-an along ta puthot DRDA scheme pen 100 RCC ring well kapahothuji aphan Dhansing Kramsa aphan lamtoi kipi ateng pen Disama, Chekso Langso, Jirjar Aklam lapen Matipung arong heihui along RCC ring well kapangnidamji aphan kachesik kachedang thekponlong. Hum 100 RCC ring well kevangji aningkan Arkoi kalite Thangthang achiklo angbong patang-etji pusi pachinipon. Dak Lumbajong arat, Lumbajong arat ahin pen Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan suri suri akardom pajirlo Lumbajong arat hoi pen, je alangli aning keme pen ajok dak Lumbajong atok ano kedo arat aphan kejun alang akesung pen kapajokji pu ajoine neliphan kechengsi 180 nangpi hala ketang-etlo, lasi non la pini ta puthot, ai, kapothai nangji dopik la angtang lahelo jo. Neli ahokpet keklem abangphu lasi Tuliram Ronghang sir aphan tame kaike nelitum Lumbajong arat atum alangli alongsi do lapen ning kachethe dopik. Lasi Tuliram Ronghang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir ajoine si pini dak, pini Lumbajong aso atum lang kejun longle akesung pen pinangjoklo. Lo lapen alang ta non junlong pamelo. Lapen puthot hum 100 alangli nangkepithu. Lake non neli prapjin pen la January, February achiklo kapatang-etji aphansi neli Lumbajong arat aphan tame lamchak chipilo ba Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan tame neli lamchak chipilo. January, February achiklo angbong la hum 100 puthot aphi nangkepithu pen pulotangte aphrang hum 140 aphi hum 100. Hum 240 ke February achiklo angbongsi patang lapo. Lasi konatne kelele dolang pulotangte akenangsot, neliphan nanghumrisi, neliphan nangchetong nangpo rong gaonbura pen chenglok ba atok ano kedo arat atum neliphan prapjin pen nanghumrisi neli kapale adim an tame pale thupo. Lapen ke neli number neli puthot chipipo, la kahumri anumber abang lahelo, 9957381454. Alanglitum neliphan laso number along phone nang call si neliphan nanghumri pen nangchetong nangpo. Prapjin pen. Neli men ke Dhonsing Kramsa. Neli aphrang abarim ex VDC chairman. Lapen ke neli non BJP asong si dodunbom. Lapen BJP asong apangtang-e aphan neli, lasi rat aphan kaike tame akesung nangkepajok aphan neli arjaplo. La kopi department kedo lo, na? Laso department ke PNRD, Panchayat and Rural Development Department pu. La CEM sir si nangkepilo, aning keme pen ajok lasi penang arat atum junlonglo. Lapen 280 nangpidet pen le la Lumbajong arat atum lang kesung pen kejokpo pu alam ke neli pudam un-e. La athe adim masi thepik apot. Jongsi mo la 280 complete det pen jongsi kachetangte nane dolang pulotangte Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan ako puthot nelitum choningri thusi la puthot rat asai keklem aphan nelitum bor-ipon. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phir puthot birta along vangthu-iklo. Dillai Police Station angkang Lahorijan Patrol Post along kiri kakuruk kapadopon ahut ongdung aphai Meghalaya ahor kenepdunlong. Kedamtang Matijong niphai 21 arni joijoi pen birta longsi Lahorijan in-charge Jiten Gogoi lapen ari sangho atum pen ajo porphai sirkep apor malom kiri kakurukdun ahut ihum AS 01 PC 4897 agari along ongdung Meghalaya ahor kenepdunlong. Pini Dillai Police Station along pherangke athengno Assistant Inspector of Excise Bokajan Pranjal Sharma pen kapachinipon ke labangso ahor Meghalaya ahor lapen mile sirkep Khanapara pensi kevang lapen Manipur ansi kapaleji alam do. Kadokave case 550 ahor longponlo lapen hithi along anam sika lakh krepho anbak doji. Driver lapen ari sangho inut aphan nep ingnangponlo pusi ningje. কালি এটা ইনফৰমেশ্যন আছিলে, পুলিচ, আপোনাৰ তালাচী চকী, তালাচী হেৰিত, লাহৰিজান AK market, তাত মানে আপোনাৰ চেক কৰা হৈছিলে। চেক কৰোঁতে আপোনাৰ এখন গাড়ী সন্দেহ হ'ল, সেইখন গাড়ী ৰখাই পেলাই চেক কৰোঁতে তাৰ ওপৰত বেলেগ বস্তু আছিলে, বিভিন্ন ৰকমৰ গুডছ আছিলে, তাৰ তলত মেঘালয় সুৰা পোৱা গৈছে। কিমানমান কাৰ্টন পোৱা গৈছে? মেঘালয় আপোনাৰ 550 কেছমান পোৱা গৈছে। 550 হয়। কেছ। এইটো ক'লৈ নিয়া পৰিকল্পনা কৰিছিলে? এইটো ইম্ফল, মানে বাকী যিখিনি বস্তু আছে, তাৰ যিটো চালান, সেইটো ইম্ফললৈ আছে। ক'ৰ পৰা আনি আছিলে বস্তু? আৰু তেওঁলোকে 9 মাইল খানাপাৰা, তাৰ পৰা লোড কৰিছিলে। আৰু লগত কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে নেকি? ড্ৰাইভাৰ আৰু লগত এজন আছে, দুজন আটক হৈছে। ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? বজাৰ মূল্য প্ৰায় 15 লাখমান হ'ব। Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.